Tus muam, koj twb tuaj tos kuv ntev lawm pob? Tsis tau, nyuam qhuav tuaj ib nyuag pliag no xwb a. Los, yog li ces kuv coj koj mus haus kas fes yog? Koj ho xav li cas xwb? Ab, tus nus, wb nyuam qhuav sib ntsib xwb mus haus kas fes puas zoo mas? Kuv xav hais tias cia lwm zaus rau no, vim tias wb nyuam qhuav sib ntsib thawj zaug xwb, ua li no ntshe txaj muag heev pob. Tsis txaj muag li os, kuv coj koj mus haus kas fes ua si tham pem ib pliag xwb ces koj mam li rov qab los mus tsev mas yom. Li ntawd xwb wb mus haus kas fes os. Tus muam, koj haus dab tsi ces xa lawv muab los wb haus. Kuv haus dab tsi los tau kawg mas, haus dej qab zib los tau, haus kas fes los tau os. Yog li ces ib pliag haus kas fes tas es kuv mam li xa koj mus tsev os yom. Es tsis nco qab nug koj, koj puas tau muaj tus hlub na? Hais txog li ntawm kuv ces kuv tseem tsis tau muaj, tseem npaj siab ntsoov seb nej puas kam tham xwb tiag. Lig lig lawm thiab ces wb mus so es lwm hmo tso wb mam li rov qab tuaj sib tham dua os tus nus. Tus nus, kuv ua tsaug rau koj qhov uas nag hmo koj coj kuv mus haus kas fes nawb. Kuv ua koj tsaug ntau ntau. Tsis ua cas tus muam, tsis ua li cas os. Twb yog kuv nyiam nyiam koj kuv thiaj coj koj mus xwb na. Tsis ua li cas tus nus, qhov tseeb tiag tiag ces kuv twb nyiam nyiam koj thiab mas, tiam sis mas tsis zoo qhia rau koj xwb os. Es kuv ua koj tsaug ntau nawb.